Һаумагыҙ, хөрмәтле ихлас күңелдән тапшыуы. Һеҙгә ҡайнар сәләмдәремде еткереп, Өфө ҡалаһында йәшәүсе Лилия Ҡадыроваяда. Бөгөн мин ошонда яҡты сағыу яҙ йылыһының нурына төрөнөп, ҡояштай күҙҙе сағылдырып, яҙ көндәрендә донъяға килгән Алия туғанымды 25 йәшлек матур байрам менән ҡотлап үткем килә. Алия туғаным 1999 йылдың 14 мартында Дәүләкән районының Яңы Мәрәҫ ауылында 4-нче бала булып донъяға килә. Ул бәләкәйдән эшкә шәп, тыңлаусан бала булып үҫә. Тик яҡшы билдәләренә генә уҡып, өлгөлө уҡыусы булып алтын медалға тамамлай уҡыуын. Мәктәптән һуң тағын бер һынау Өфөгә медицина учреждениеһына уҡырға инеп, яҡшы итеп тамамлап, ҡулына диплом ала. Артабаны тырышып, шатланып, медицина хеҙмәткәрҙәре менән эшләй башлай. Студент ваҡыттарында үҙенең буласаҡ тормош иптәше Марсель менән танышып китеп, бик оҙаҡ йылдары дуҫлашып йөрөп, бер-береһен һынағандан һуң улар тормоштарын бергә бәйләйҙәр. Шулай мөхәббәт көслө бит гөрләтеп никах туйҙар үткәрәләр. Алия туғаным менән Марсель кейәүем Өфө ҡалаһында бәхетле парҙар булып донъя көтәләр. Оҙаҡламай бәхетле ата-әсәй ҙә булалар. Алия туғанымды әсә бәхетенә төрөнөп, ҡыуандырып, улдары Камил донъяға килә. Мин уларҙы бәхетле ғаилә тим. Һәр ваҡыт ҡыуанам, шатланам улар өсөн. Ғәзиз кешебеҙгә бәхетле ҡатын, бәхетле әсә булып, кейәүебеҙ менән тигеҙ тормош итеүен теләйем. Алия туғаным һиңә һау сәләмәт булырға, ауырымай, ҡайғы күрмәй йәшәргә яҙһын. Ошолай һәр саҡ алсаҡ йөҙлө, һөйкөмлө булып ҡал. Яҙ көндәре кеүек йылы, ҡояш нурҙары кеүек күңелең балҡып торһон, Алиям. Тыуған көндәр һәр саҡ ҡотло булһын, һыҙлып та атһын алтаңдар. Айлы кистәр сағыу нурын бөркһөн, шаярышып аҡһын болоттар. Сәскә таждарына ысыҡ ҡунһын, көндә күктә ҡояш балҡыһын. Аллаһ үҙе ҡурсып һаҡлап торһон, ергә тыуған һәр бер балаһын. Изге көндә ҡотлап теләк әйтәм, шатлыҡ менән үтһен ғүмерҙәр. Бәхет, һаулыҡ, уңыш юлдаш булһын, яҡын кешеләрең имендәр. Үргә атлар өсөн көсөң артһын, дәрт һәм ҡеүәт һәр саҡ өҫтәлһен. Күңелдәрҙә булған бар теләктәр ғәмәлдәргә ашын үтәлһен. Бәхетле булығыҙ, туғаным. Барлыҡ беҙҙең ғаилә исеменән ҡотлау менән Лилия апайың, Илнур еҙнәң, Ислам, Азали, Рамаҙан туғандарың, әсәйебеҙ Рәмилә, атайыбыҙ Зиннур, Айнур, Айҙар ағайҙарың, Айгөл, Юлия еңгәләрем. Qатын ҡыҙҙың гүзәллеге тиңһеҙ кеүек хатта йыһанда. Гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ. Гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн, наҙлы ҡарашлы үҙҙәрҙе, бар донъяның биҙәй ҡатын ҡыҙың, һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн, наҙлы ҡарашлы үҙҙәрҙе, бар донъяның биҙәй ҡатын ҡыҙың, һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Ғаилә усағының яғлаусыһы, һаҡлаусыһы ғәзиз балаһы. Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ. Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн, наҙлы ҡарашлы үҙҙәрҙе, бар донъяның биҙәй ҡатын ҡыҙың, һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн, наҙлы ҡарашлы үҙҙәрҙе, бар донъяның биҙәй ҡатын ҡыҙың, һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре.
güzel zatlar üstün nazlı karşılığı derdi var dünyanın bize katı kıdı duyup bakan nurlu gözleri yelemeyi güzel zatlar üstün nazlı karşılığı derdi var dünyanın bize